BMKG mengeluarkan peringatan dini cuaca untuk 23 wilayah di Indonesia. Ke-23 wilayah tersebut berpotensi diguyur hujan petir dan angin kencang pada besok Selasa 4 Januari 2022. BMKG menginformasikan terdapat sirkulasi siklonik terpantau di Laut Natuna yang membentuk daerah pertemuan atau perlambatan kecepatan angin atau konvergensi memanjang di Selat Malaka dan di Kalimantan Barat bagian utara. Kemudian daerah pertemuan angin atau konfluensi terpantau di Aceh, di Sumatera bagian selatan, di Selat Karimata, di Kalimantan bagian timur, di Selat Makassar bagian selatan, di Sulawesi bagian selatan, di NTT, dan di Laut Flores. Kondisi tersebut mampu meningkatkan potensi pertumbuhan awan hujan di sekitar sirkulasi siklonik dan di sepanjang daerah konvergensi atau konfluensi. Mengutip Instagram @info_bmkg, wilayah yang berpotensi hujan lebat yang dapat disertai kilat petir dan angin kencang antara lain Aceh, Sumatera Utara, Riau, Kepulauan Riau, Bengkulu, dan Jambi. Kemudian Sumatera Selatan, Lampung, Nusa Tenggara Barat, Nusa Tenggara Timur, Kalimantan Barat, Kalimantan Utara, serta Kalimantan Timur. Selanjutnya Sulawesi Utara, Gorontalo, Sulawesi Tengah, Sulawesi Barat, Sulawesi Selatan, dan Sulawesi Tenggara, serta Maluku Utara, Maluku, Papua Barat, dan Papua. Sementara untuk Pulau Jawa secara umum cerah berawan. Informasi akan terus diinformasikan oleh pihak Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG dalam rilisnya. Demikian informasi kali ini, saksikan terus berita lainnya hanya di kanal YouTube Tribunnews. Terima kasih sudah nonton, jangan lupa like, subscribe, dan share ya!